Tripura lamdamni nongthi nongmangi matam asida ikhang khanghodana nongthangsu kublakhi nongthang kublakpada Tripura gi nupa nupi inkhalak leba naha mayam ama mapalda loina thoknaraktuna atiyada nongthang kupliba adubu yengnarammi kana amana makhut khudombina nongthakta thinduna asumna hairammi yengo yengo surga gi lambida naguraiga nakhapiliga chatminaribase mayam sangduna yengnai ahal kharadi nongthang kupliba aduda yengduna mamittagi mapi sinthaduna kappasu yawnai nagurai amadi nakhapili makhoi anigi nungsi wari asi Tripura gi imungsingda sinthang yaina linai makhoi gi maphamda ngasisu makhoi anigi wari kawba leite nagurai amadi nakhapili makhoi ani asi kanano Tripura gi singki khungang amakhaktadani mafam masida samprai sadar amasung magi loinabi kulumatiga masanupa naguraiga yamna nungaina ingna sikna leirammi makhoi suba nomba kalli haujikti makhoi anigi masanupa nagurai su pakhang mapung pharakle nagurai mapangal yamna kalli aduga masak matausu yamna phajarammi mahak thoidok hendokna mukna sanabada khul aduda maming salammi karigumba matamda sahar tamna satuna mukna sanabasu mayaurammi kulumatina karigumba matamdasu mathanta ninda tawduna lei mapuroibana hangbada mahakna asumna khummi aikhoi anigi imitta isa ningol amatang ujaba phanglamlabadi yamna nungairamgadabani aidi isa ningol ama yamna pame hai mama taibang semba mapu mahakna isa nupa asita nang aigi pinabire masina penthoklasine hayeng wai tungda nasa nupigi lakadaba namong nupido madu nangna hek poksaba nasa ningol makni haidana khallo asumna haiduna magi nupigi mapukning themjinbiramme numit khudingi mama masa makhoi ani lawbukta law suba satli naguraidi mapangal phai thabak subada waba kauba leite thabak subasu yamna hairamme mahakna thabak suba matamda mahaki makokta phi machet ama adum yalamme nongmadi mama masa makhoi ani lawbukta thabak subada kulumatina masanupabu yengduna hai imagi ibungo nagu isabu wadi baro imadi warine hei yumda hanaba tawrasira ima aidi wadriye ima warabadi kakhatpiro yumda hanbiramo nasadi ngaihaktang lause suhokige o phare phare isana yadrabanina ima hana yumda karamlage ko asomda lariba turel asida irujaraga yumda adum kakhrage yengoi pangtheng thengna karakanu ko asumna hairamduna kulumati masabu mathanta thanamlaga laklamme lairiba turel adomda chatuna turelda khara kumthaduna mahak irujaba hawi asumna toina toina mahak tawi adubu masidi nahan makhaiga manadaba maong ama kulumatina thengnaramme turel aduda iraina sentharakliba migi haksang ama uramme madu hek ubada mahakti pakhatpana loire khonjel thokna masanupa butana ba koirau lauramme thabak suriba nagurai mamana adumna khonpham kaina lauriba adu tarakpa matamda turel adu tamna kanna chelakhi mamagi manakta sangsinduna kari taurabage haina hange maduda mamana turelgi isenda makhut thinduna khumme ibungo tu irei asina sentharakliba haksang ase yengo asiba sumhale nagurai asiba haksangla karino ama tauduna sentharakliba adu ure puksel sauba mahakna iroiduna haksang adu pamkhatuna kangphalda pukhalaklammi misak adu nupini yengbada masak matausu yamna phajarammi aduga laisabisu male kulumatina hairaklammi imagi ibungo nupi asibu tasengna sirabara ima nasasu sapsana khangjadri tanja aduda khulgi miyoi kharasu
mafam aduda laklammi. Makhoida paw adu tamle. Makhoi kana amatana nupi adu sirabara natragana hinglibara haiba khanglamde. Khara amana nupi adu sire haina hainarammi. Nagurainadi nupi adu soidana hinglamgani haina thajaraduna wa anikhak yalurammi. Aduga sagai saduna nupi adu thangatuna haptuna mayum tamna purammi. Haujikti mayum yaure. Kulumatina kochen cheli. Ngaihak leibagadi anabagi layong kaya khangba maiba oiriba makhura thokpa sadarai sadar laklammi. Sadarai sak saduna leirambadagi mapi sesilaga magi hidak langthak hapa khaw adu paiduna lakhi. Mahakna nupi adugi mayadu phaktuktuna makhutna paiduna ising tarakna ba hotnarammi. Adumna tauraba aduda nupi masa adugi mayadagi ising khara kamthoraklammi. Nupi adugi kangkhatlamba mabuk adusu mayeng tarakle. Sadaraina hairaklammi. Karisu khaluragano. Nupi se haujikti karisu tauraron. Magi mathoi manglamgadaba khajikta ngaida. Nupi masa asibu fajana ningthina amukta hana pothahallo. Aduga nakhoisu magi manakta sangduna koirang langsingano. Wafam asigi matungina nupi masa adubu khara koina langdana tuminna pothahalle. Kul aduda leiriba misingna naguragi mayumda leiriba laisabi nupi adubu kanagi masa masuno karamba khulda leiba mino mamingna kari kaubage kadaidagi lakpani haibana singba amata haiba ngamlamde. Kanasu khanglamde. Mathanta sijage haina taubada irujavada natragana iroivada iraknaribra natragana lakminaba singna mahakpu hundoklambra kananasu haiba ngamde. Asumna mathangi numitadi nupi adu wakhal tarakle. Wakhal mapung phana tarakle. Masak matongnaga phajabane naguraidi nupi aduda ngauba haibadu oirammi. Magi mama kulumati di masa ningolga poksadabane khangu thakta thengnaba nupi masa adubu mana hek poksaba masa ningol makni haina khanjarammi. Aduna yamna luna nungsina tawbirammi. Nupi masa aduna wakhal taraklabada kulumatina nupi masa adubu kanano karino mamingna kari kaubage haina hanglammi. Masida nupi masa aduna asumna khummi. Aigi iming nakhapili kawi. Aigi ni haibada kanasu leitre. Aidi yamna tolaba masani. Sangjapam leithaba masani. Nakapilina magi kanasu leitre haina hairakpa asida makhoi yamna nungairamde. Kulumatina amuk hairaklammi. Phare ibema imagisu isa ningol amata hek yaujade. Isorna tambidana nahakpu aigi isa oina phanghanbire. Nahak yom asida imagi nakta lengdana nungaina leiro. Imana nahakpusu hek poksaba isa ningol ni haina khalabani ko. Asumna nakhapilina mafam asida laiki. Mioi kharana nakhapiligi haurakpham kadaidano haina makha tana thibada kananasu magi khongul liba phangkide. Khungangi leisabi singna thongna phaba naguraina nakhapilibu tureldagi kankhibagi wari adu amana amada linarammi. Amaromda nakhapiligi phajaba masak adu uruba khudingmakpu sumhatlammi. Asumna asum tapna tapna nagurainasu nakhapilibu mahaki thamoida nungsiba phauraklammi. Adubu madu mahakna hek phongdokpa yadabana tumin leirammi. Mahakna ikaiduna phongdoksadaba khaktani nakhapiligi thamoidasu lona tuminna mahakpu kanbirakhiba naguraigi mami taduna lona lasaba haukhrabani. Nongmanini makhoi adumna punna nungaina leire. Mahoksagum mama masa makhoi anisu lobukta thabak sunaba sem sarakle. Matamasida nakhapilina mamada hairammi. Ima nasa aisu ima khoina thabak suba chatpado yaujage. Nasa su thabak sujage. Hai kaidobagi isana thabak sudoribano yade yade. Isa thabak suba yade ko. Adugi sarukpudine yomda chak insang thongduna leiramu. Horen isa nupa tharaktuna lauhallage.
Asumna hairamduna mama macha makhoi ani mayumdagi makhong thangdorакle Nagurai di thongal hek yaubaga yumlomda mamai leisinduna leptuna yenglamme Nakhapili da yengjai Nakhapili nasu satkhriba Nagurai da yenglamme makhoi ani hek mitchane ikairaduna Nakhapili imungda phat changkhiramme Magi thamoidasu Nagurai bu nungsibagi irei adu asum kankhallaklamme Mama macha makhoi ani ngaihak lobukta thabak sure thabak ngaihak suraba matungda Naguraina mayumda sana thaknaba lauruge haiduna satkhiramme chak ensang loba chatliba Nagurai di Nakhapili da oina ngauduna leikhre Nongmagi numit amani khungang asida chatnaba masat amakhak leiramme madudi pakhang leisabi singna singda satuna wagi utong sing yanduna khomjillamme utong asida thaknana bayu haptauribani nupa singna asukpa umang aduda sangduna athauba singjangna wasing adu yale aduga nupi singna madu khomjilaga thumokta hapsille makhoi mayamgi marakta pakhang leisabi oiribi Nagurai amadi Nakhapili makhoi anisu yauramme Nagurai gi kokta yetliba phi adubu karigumbada Nakhapilina makhutna semjinbibasu mayauramme umang aduda pakhang leisabi singna pik hek thalle leisabi singaduna singda hauba uhai singamadi Saba yaba polam kaya busu heklamme makhoi amaga asuki matik nungsinaramme makhoi na harauna kunung isai kaya awai akhum tawduna saklamme makhoi masel paukhong sanaduna phagi jugai tawnaduna harauna lele matamasida ikhang khanghodana Nakhapilina yamna angakpa khonjel amada Nagurai bu hanna kaurakhe Nagurai su taraduna Nakhapili gi manakta hathu selaklamme aduga hairamme Nakha karigino aduk pakhana aihakpu kauribadi kari tawre Nakhapilina makhut thinduna hairamme Nagu tu lin ama leire ai yamna kijeye khudak aduda Naguraina lin asauba adu pharamme lin adugi mamai gi sarukna magi masada yasilaklabada mahakna thangna lin adubu yanthatlamme adumna tawraba aduda lin adu sire adubu magi masa adudi lindagi thoklakpa ising aduna koitai taire matau adu ubada miyamna Nagurai asi thawna phai haina hainaramme lokta kumduna masada tairiba ising adu samthoktuna makhoi mayam adu mayum tamna hanakhre asumna Nagurai amadi Nakhapili makhoi anina yamna naksinana loinaba matau asida mama mapa makhoi anina singnaba hauраklamme kulumatina hairamme makhoi pabung aidine yamna singnai ko isanupaga Nakhapili ga se nungsinaba male makhoi anigi matause yade laikagi mi singnasu asumna haine adubu kaidoge haibage makhoi anina tasengna nungsinaramba oiragana makhoi anibu sauna luhongbiraga loiredana Ho madumakne aina pamlibase aidi Nakhapilibu yamna nungsije mabu imau oiba tasengna pamlibani aduda isilse hek kangthuklubadi yadabasida tumenna adum leijarabaki wanida tasengna makhoi animak maraibak thirabi Nakhapilibu mamau oina lausinba pamlamme adubu wafam adu hek haidokpa yadaba oibana haidaba oiramme Phare mama isa anigi paukhum amatang hana tase aikhoinadi imau oiba pamlagasu isa nupina yadragadi aikhoigi Tripura gi samas asidadi nupibu masana yadana namdana luhongba haibase yade haiba nangsu khangliba natro hoi khangjaiye matawasumna makhoi ani kupna khanaraba matungda Nakhapilida wafam adu hekta hairasi haina hainare Numidangi matamda kulumatina sangsinduna Nakhapilibu yengduna hairamme Imagi ibema ima nangonda wa amata haigedo isabu napaga aigana imau oiba tasengna pamle nahak aikhoibu nungsirabadi imana hariba wase amukta yaugdo wafam asi tabada Nakhapili ikairamme
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯕు ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ, ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯀ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯞ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯇꯣꯡ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯦꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯤꯗ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯦꯠꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯨꯅꯤ? ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯖꯨꯃꯤꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯖꯨꯃꯤꯌꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯒꯟꯕꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯖꯨꯃꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯣꯠ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯨꯃꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯜꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯖꯨꯃꯤꯌꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤꯁꯤ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯄꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯔ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯖꯨꯃꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯦꯅꯅꯕ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ
oirakliba matau aduda loina hanakre. Zumiyagi nupi atonbina haidammi. Masigi masase yamna phattaba masani. Haiba indaba lamketpi masani. Mana kayamuk yamna phattabagi haibabu. Aibu mama atonbini haidana. Hananaba honaramlibanine. Aduna luhongbase yaro. Gota supulli luhongba phatte. Mahakna nakapiligi maramda phattaba wa kaya ama semjin sajinduna haidammi. Thajadaba wakhalnasu khaludaba tabak ama thorakpa asida kulumati thamoi soklammi. Nakapilina mangonda namthak torumle haiduna phattana khankre. Asumna luhongba kaikhi. Nakapili ahing adu tumba yakide. Maral karisu lejadaba mahak adubu adumna maral sibiba. Haujikti mahakbu mama mapa anina nungsibidre. Maramaduna mahak yamna kaplammi. Mafam adu thadokduna mahak satkrage haina khalle. Matamasida mahakna lairiba mafam aduda nagurai sangsilaklammi. Mahakki lengjumda soklaklammi. Nagurai di mahakki thamoina nakapilibu sengna nungsirure. Maramasina mahakna hairammi. Nakha ai nahaka kainaba ngamloi. Ai nahaka kainabagi maisak khangba ngamloi. Aikhoi ani mafamsi thadokduna haujikmak chenkrasi. Kanasu khangloidaba mafam amada aikhoi ani leirurasi. Aine nangki punsi kankhibagi nahaknasu aigi punsibu amuk kallo. Aine nangbu punsigi thadoklo. Aina hariba wasida nahakna karigumba yadaba thoklabadi ai ithanta siragani. Aidi nahakbu thamoi sengna nungsirure. Makhoi pumnamakna yadragasu aidi nanga kainaba ngamloi. Naguraina hairakliba wa aduda nakapili yadaba ngamdre. Maramdi magi thamoinasu naguraibu sengna nungsirammi. Naguraigi wa aduda hoi haire. Tungda tholakadaba apapata khudingmak thengnarage haiduna sap yungna khankre. Makhoi ani ahing aduda yum adudagi thoraklammi. Aduga mafam amada chatkre. Makhoina tumba hawatnarakpada yum aduda nagurai amadi nakapili lairamdre. Kulumatina masanupa adubu koikau kauduna koithi thirammi. Adubu phangba kauba laitre. Is kayada lam heliba masano yengune. Yade hairiba maktada lam henduna amuk sentribaneba. Onthokna sauningkreda aidi. Makhoi pabung makhoi anibu amukta thinaba tausi. Mayam sangdana nagurai amadi nakapili makhoi anibu koithi thirammi. Adubu kana amatana makhoi anige khongul libadi phangkhiramde. Zumiya khoisu numit nini humni mafam aduda leiramlaga mayomda chatkre. Somdana nagurai amadi nakapili makhoi ani uhai wahai saduna asum lakpa matamda khul amada thunglammi. Khul adugi lusingbagi mafamda haijaduna sangjapam nirasi haiduna lusingba aduda haijarammi. Lusingba adunasu harau harau yabirakle. Makhoi ani tongana yum masa ama saraga leiminnarammi. Kana amatana makhoida kadaidagi lakpano haibana singba wahang amata hangba khotpa tawraklamde. Asumna tha kaya haukre. Haujikti samprai sadar amasung kulumati makhoi anidu yamna warammi. Masa amakhak yaujaba adusu mafam khangdana mangkre. Yum adusu isik sikle. Kulumati di toina kaplammi. Mahaki mitagi pi hek sinthariba makai nakapilita saubasu asum helakki. Lamket pido mahakna yum asida laikhibadagi asumna tawkhibani. Aigi apangba isanupado mahakna senduna pukhibani. Phatte tawnu hairiba maktada asumna henjina tawbani. Ai maabu yamna warawi. Ai maabu yamna saungningi. Hena nakapilibu mahakna waraurammi. Asumna matam khara haukre. Sadaragi masanupa papti sahi ani lairaba matungda luhonglammi. Nupa mayum adu yamna lapne. Satpa matamda numit humni sanglammi. Nupi mayumgi miyamna luhongba adu thilammi. Makhoina nupa mayumgi yum yaudringaita lambida yamna phajaraba hek yengbada pukning huraba yum macha amakhak leiba urammi. Yum adu kanagino haina khangningsladuna nupa amana mafam aduaida leiramba nupa amada hanglammi. Khura asida
ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 2ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 2ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯈꯩꯄꯤꯂꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯎꯔꯝꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯕꯨꯠꯇ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯇꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕꯔꯣ? ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ, ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯪꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯈꯛ ꯆꯨꯝꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯥꯈꯄꯤꯂꯤꯕꯨꯁꯨ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ, ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯈꯄꯤꯂꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯅꯥꯈꯄꯤꯂꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯕꯒ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯁꯦꯠꯅꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯧ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯂꯨꯃꯇꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯣꯛꯊꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯥꯒꯨꯔꯥꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫
Pabung, Ima, Itha Thajadana, Nasa Aigi inakta lengbirakpa, lamsang lakpagi waram lagani. Nasa Aigi, Laira Kangpo Sida, Sangduna, Ngaihaktang awa pothasi. Masida Samprai Sadarna Hiram me. Nago, Aikoi Pumnamak, Nahak Pulau Balak Libani. Nahak Yautana, Aikoi, Laibangam Dene Hay. Namasu, Matam Pumnamakta, Nangi Wakalda, Sao Ta Uhaiba Yadaba Makai, Kaptunata Adom Lairabani. Aikoi Nakoi Anibu, Luhongba Pame. Adunabu, Luhongnaba, Honaruriba Aduni. Adubune, Aikoiga Gotra Tinarambana, Luhongba Ado, Tokibani. Aikoina Nangbu, Atopanupi Amaga, Luhongba Pame. Naka Pilibu, Loinaba Taravadi, Isona Aikoida, Soidana Dandi, Pirakpa Yaine Hay. Nahakna, Aikoida Dos Togano, Warogano. Yadadana Tobani. Namaga Aigana, Nahakpu Lobalak Lao, Chassi, Yumda Salasi. Nagurai, Mapana Hariba Wapam Asi, Asumba Oiba Taragasu, Naka Piliki Mapam Dadi, Braza Singjang Ama, Tadarakbaga, Sap Mana Kre, Mahak Nagurai Yaudana, Hingbangam Loy, Nagurai Bu, Mahakna Tamoy Sengna, Nungsirabani, Amaromda, Mahaki Punsi, Nagurai Nakan Kibani, Haujikti Mahaki Tawai Haksang, Mahaki Damag ONKHRABANI, Nagurai, Mapana Hairak Ibawa Aduda, Naihak Wakal Kalaba Matungda, Hairak Lammi. Pabung, Laibakna Tamlamba Lambi Aduda, Nasa Satlake. Isorbu, Aihak na Waraude, Nungai Tabasu Pokte. Adubo Aihak, Yumda di Halaro. Atopakana Amatagasu, Lohong Laro. Nakapili Yautana, Nasa Aihak, Hingbangamlo. Mahak Laitabadi, Aihak, Nong Magi Manungda, Soidana Sigani. Aduna Pabung, Hanbiro, Nasabu, Tozal Pibiramo. Masida Kulumatina, Pansong Sinduna, Hiram me. Madu Yaroni Ibungo, Nangse, Aina Pokliba Isani. Mama Egi inakta, Nahak Lagadabani. Karisuleta Binupi Asina, Nang Hena Adumna Kanbaya bro. Imaha Koina Lakliba se, Nang Buloba Laklibani. Lao, Yum the Sase. Aduga Nupi Amaga, Sauna Luhongsi. Imaha, Nasabungakpi, Nasa Amukhana, Yum the Satlaro. Nagurai Kak Yaramde. Masida Kulumatidi, Toina Hena Saukre. Lep Liba Nakapilida, Yengduna Hiram me. Masipum Namakse, Hey, Tongambi, Nanga Togan Bangatani. Nanga Aiki Isasibu, Pumang Hek Mangaledana. Hey, Nangta Sijakro, Nangta Sijakro ne he. Maral Pumnamag, Samzarabi, Nakapili Kimapamda, Haitaram me. Nakapili, Kapayaba Kapsay. Adubu, Wadi Amata, Hiramde. Laibak Tirabi, Magi Mapok Adubu. Hanna Matanata, Ninda Tauzaram me. Kapna, Mamagi Makong Konduna, Makong Sokna Haizaram me. Ima, Aidi, Aibu Pokpi Ima, Masak Kangza Haude. Nahak Tengnaba Mitkup Aduda, Imani Haina, Kanjarubani. Haujikti, Imagi Nungsibadu, Laitrabanina. Imagi Apambaki Matung Inna, Nasa Aihak, Soidana Sijaragani. Nasabu Tauzal Pibiyu. Matangi Mapoktadi, Nasanupa Naguraibu, Amuk Hanna, Aigi Ipuroiba, Oina Pangjage. Kangbangam Daduna, Nakapili, Mapam Adudagi, Tuna Yang Sienki. Singi Singmai Tamna Sienki. Asumna, Nakapili na Sienkiva Sida, Naguraina, Kau Kauduna, Mahakputana Ramme. Singi Singmai Dagi, Yang Takibada, Aruba Loka Ama, Uramme. Naguraina, Kanna Lawi. Naka, Nahak Amukta Ngaiko, Nahak na Seliva Adu, Kadaidano. Aina Haribawa Asi, Nahak Amukta Tako, Naka. Ima Pabung Anina, Lakpangam Loidaba, Mapam Amada, Yamna Lapna, Aikoi Ani, Satuna Lairurasi. Nahak, Mitkup Amata, Lepko. Nahak Yaudana, Aihak, Hingbangam Loy. Naka Pilina, Singmai Aduda Leptuna, He Nungsiraba, Aigi Tawai. Aikoi Ani Nungsibagi, Amang Ata Laitraba, Mapam Aduda, Satlasi, Laiminarurasi. Asi Hairaga, Makut Tingtorak Lammi. Aduga Angamba Singmai Adudagi, Songtakhirammi. Adubu Angakpa Thautuk Ama, Oirammi. Nakapili, Makhada Tabaki Mahutta, Mathak Lomda, Paikhalaklammi. Naguraisu, Nakapilibu, Kau Kauraduna,
singmai aduda songtharammi adubu mahaksu mathaklomda oina paikhalaklammi makhoi animak khudak aduda taibang miyoibagi saklondagi hongdokhiduna nongthang onkirammi aduga amuba laisil marakta sangkhirammi khanghaudana atiyadagi nongthang kublakhi matau asibu ubada samprai sadar amasung kulumati amadi khunja miyam adudi ngakpana loikhre nagurai mama kulumatina makhutna mathabakta sujaraduna kapna ningamdana asumna laurammi imagi ibungo nagu imagi ibema nakha nakhoi ani halakho ima lale nakhoi gi nafamda ima yamna lankhre imana wahai amatasu haikhro nakhoi gi apambado ima taurage nakhoi halakho lakho isa yaudana ai hingba ngamloi nakhoi anibu imana sauna lohonglage magi masadagi fattaba pumnamak haujikti mangkhre mahak yamna kaplamme mahakna pukchel piklubana masa anina asumna tawkhibani haina khalaklamme samprai sadarna magi nupina thamoi sokna kapliba adu themjinbiramme amuktang atia adu ningkhaiga dawrabagi maongda nong khaklaklamme madugi khonthangdu natana makhoi anidi amuk hanna ukhidre nagurai gi mamadi khangba ngamdana ona thoina masabu kauduna kaphauramme asumna ngasi phawada atiyada nong khaklaba nongthang kuplabadi Tripura gi misingna nagurai amadi nakhapilibu hekta ningsingnai makhoi anigi setna punkraba nungsi lipun adubu kanamatana kauba ngamde ngasi phawada nongthang khuding makhoi anibu ningsingnaduna adum leiri wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo